Mikir war-luar pas èghighiri terro kadhâng. Adâ' kahormadhân rèng lakè' mon ghighiri rowa bong-embong. Yu, mon bâdâ pa-apa ghibâ maso' ka dâlem roma. Bâdâ pa-apa karembhuk ka dâlem roma. Sè lakè' dâteng ajuwâlân, sampèyan so-lesso. Sala sampèyan ta' hasèl sè ajuwâlân, sampèyan ruwet, lesso paya ta' ollè pèssè. Kèng sè binè' ngambâ' è adâ'na roma sambi mèsem. हम यार हैं तुम्हारे, दिलदार हैं तुम्हारे, हमसे मिला करो, हमसे मिला करो। Bu, ca'na sè lakè', ya Allah. Èdu'aaghi nèlè kakè mandhâr ta' matèya towa, èko. Maka kebahagiaan itu hanya waktu cantik. Saamponna laju èlang bhungana, anapa raddhinna èlang. Kèng mon solihah, èbâkko ca'èpon kaka' ghulâ. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Raddhin nèka laèn, Ka'. Raddhin ca'na ghulâ belum tentu raddhin ca'na sampèyan. Ngghi. Cantik kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Jhâ' kopa'. Terros sè dântè' abu kamarè terros, terros. Enjâ' mon jhu ghellâ' ètahan ampo pas jhu kemmè biyasana terros. Terros bu dântè' terros. Pa kemmè bu ghellâ' pon kèko. Becca. Adhu, becca pon kèko. Aku mè la. Mangkana ghu-lagghu mon terro ka pangajiân apèmpessan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Baidawi, beserta jajaran majelis masyayikh. Sanget dân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Suwatna, ajunan Kyai Rahmadi, ajunan Kyai Yakub, tor ta' kalèp ajunan Kyai Nur Koning, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir saat mangkèn, pemangku Dhisa Nyabagan Bârâ' èngghi ka'dinto Bapak Lakso, juga hadir Bapak Kapolsek, Bapak Ratmano, dan juga anggota legislatif Kabupaten Sumenep, yaitu Bapak Rodi, dan sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati sè hadir tanpa terkecuali, Jam'iyah Hadrah Gung Muna yang mulai tadi memimpin pembacaan sholawat, bân dâ' sadhâjâ sè alèngghi tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ hormati bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong è acara sè moljâ malem mangkèn. Samoghâ'â dhâddhiyâ kamoljâ'ân kaulâ ajunan dâri dhunnya kantos akhèrat. Dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bi' Allah èpatekka hajhât. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èbhâkta'a bingkèngan bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sadhâjâ manossa odi' nèka andi' pangaterro, odi' senneng, odi' bhunga, odi' jembhâr. Sadhâjâ makhluk Allah terro odi'â senneng, terro odi'â bhunga, terro odi'â jembhâr. Cuman, ta' sadhâjâ orèng nèka bi' Allah èpabhunga, ta' sadhâjâ orèng nèka bi' Allah èpajembhâr. Apa napa, hadirin? Karna jembhâr bân bhunga nèka bâdâ jhâlânna. Sehingga orèng sè bhâkal bhunga, sè bhâkal jembhâr, nèka orèng sè ajhâlân è lan-jhâlânna bhunga, orèng sè ajhâlân è lan-jhâlânna jembhâr. Mon lopot dâri jhâlânna bhunga bân jhâlânna jembhâr, ghulâ bân ajunan ta' kèra bhunga. Conto, è lao' bâdâ pertigaan, bâdâ papan nama. Ghulâ bân sampèyan nèka ajhâlân, è pertigaan nèka bâdâ bâcaan, arah panah ke barat, warung makan, ke timur, ponten. Onèng ponten? Bânnè pondhuk pesantren pakemmèyan, ro. Napa nyamana kanto? Oh, padâ ghi' buru ta' tao. Èngghi, èngghi, anu, pon, WC umum. Dhâddhi bâdâ pertigaan ka bârâ' bâdâ bâcaan warung makan, ka tèmor, ghulâ bân sampèyan WC umum. Ghulâ bân sampèyan lapar terro ngakana lapar. Dâpa' ka pertigaan pas buru ka tèmor, kennyang napa ta' kennyang? Ma' lo kennyang, lopot jhâlânna. Kodhuna mon terro kennyangnga kodhu ka kanto bânnè ka ponten nèka. Sehingga orang yang mengharapkan kebahagiaan tapi tidak berjalan di jalannya bahagia, maka ghulâ bân ajunan ta' kèra masenneng. Terros senneng bân bhunga nèka bâdâ è ka'dimma, hadirin? Senneng bhunga nèka bâdâ è ka'dimma? Tapè kan sè biyasa ghulâ bân sampèyan, bhunga nèka bâdâ è orèng biyasana, ghi. Ca'na rèng Jhâbâ sawang-sinawang, nyaman nèka bâdâ è orèng. Èngghi. Ca'na sè rèng tanè nyaman bâdâ è kèyaè, nyaman mon kèyaè ta' osa alako, tamoy ta' bu-ambu, molèya nyongkem pèssè. Sampèyan karo mèkkèr songkem nètthok, jhuwâ ta' mèkkèr kèyaè sè lowang bherrâs bân jhuko', jhuwâ. Bâ ta' èngghi. Ca'na sampèyan nyaman kan dhâddhi kèyaè katamoyan. Tapè kan sampèyan ta' ngartè, nemmonè tamoy nèka hadirin lessowan bân lalandhu' rowa, Ka'. Èngghi mon tamoy kasorang nyaman. Abu, mon tamoy ya 15 hadirin, pas tong-sèttongnga orèng, pas rèng-sabhârâng sè èpènta. Ta' langkong, Kèyaè, dân kaulâ terro ka Jhâbâ, Kèyaè, nèka terro ajhuwâlna, pas binè alabânto, ana' mellèng, Kèyaè. Kèyaè nèka lar-kalèr ka dâlem èpanolès jimat. Ghi' èberri' ngakan, ghi' èberri' bidhâng, lè-molèna nyongkem 50. Ghâllu rè kèng con. Tapè enten mon nyabâghân nèka enten lo' 50. 55. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ca'na rèng tanè nyaman dhâddhi kèyaè, ca'na sè kèyaè nyaman dhâddhi rèng tanè. Nyaman dhâddhi rèng tanè, alako karo sèyang malem sampèyan morip ngèdhâ ro' ghâr-langghâr. Mon terro kadhâng orèng sè dhâddhi kèyaè, kassa' terro kadhâng bi' sè mèkkèrè santrè, sè meddhem pokol 10 sampè' kol 2 pagghun ta' ngèdhâ, hadirin. Mèkkèrè pondhuk ghi' ta' marè, mèkkèrè pembangunan, otangnga kabâ' para' dâpa'a ètagi. Sè rèng tanè nèka, Bu, ta' osa marebbhu, jhâ' adhikkèran morip è bun tèmor langghâr ngerrok. Tekar sawang sinawang, nyaman nèka bâdâ è orèng, ngghi. Lalu secara syariat bahagia nèka bâdâ è ka'dimma? Ponapa bhunga nèka èkaandi' orèng sè èyatorè aèng? Nèka pangartèyanna, mon jhâ' rèngan ghulâ lakar dâpa' ghi' ta' èberri' aèng langsung acara. Tapè enten ghulâ marè èpatabâri bi' Kenor Konèng, ghi, ghulâ marè èpatabâri. Èparènta bilâ, Kèyaè, dhâggi'ân nèko. Oh, langsung ceramah, langsung èpanggil ongghu ghi' lo' ngènom. Jadi, alhamdulillah, pangartèyan ghi' èngghi dhuli èkèrèmè aèng. Jhâ' bidhâ-bidhâ rejjhâng ghulâ. Nah, terus apa lagi? Oke. Tèngghâl jhâ' bukka' lè kènèng ghi' pamolè nèka. Barokah. Napa sè nyamaè barokah nèka? Barokah nèka bânnè ngala' dhing kèyaè. Marè karèna kèyaè paghemmeddhâ sakalè kèyaèna ta' mèlo, jhughân nè barokah matadâ', jhu. Barokah nè bâdâ kèyaè acabis pèssè, ro barokah dâ' iyâ. Bâ' tangghâ ghulâ cè' nolèn, hadirin kan pan molè ghibâ bi' ghulâ nèka. Molè kan, iyâ mbâ' è bâbâ. Ta' langkong kèyaè barokah nèka la ghulâ aèng aè ko'. Bânnè barokah maghemmet nyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhunga nèka bâdâ è ka'dimma, perhatikan. Dhân ghulâ mangkèn madhâpa'a dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahagia itu ada di mana? Sè partama, hadirin, dhân ghulâ madhâpa'a dhâbuna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arba'un min sa'adatil mar'i, ternyata bhunga nèka bâdâ è empa' parkara. Pasèra orèng nyabâghân bârâ' sè terro bhunga'a, maka bhunga nèka bâdâ è empa' nèka, lho. Mon lopot dâri empa' nèka, ghulâ bân sampèyan ta' kèra andi' bhunga. Karna bhunga nèka bâdâ è empa' nèka. Sèra sè lopot dâri sè empa' nèka, ghulâ bân sampèyan ta' kèra andi' bhunga. Nèka sè madhâpa' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijuluki Shadiqul Masduq, orèng sè lo' toman nakal, Muhammadur Rasulullah, sè èdhâbuwâghi ca'èpon Al-Qur'an, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Setiap dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka bânnè dâri abâ'na dhibi', tapè wahyu dâri Allah. Kanjeng Nabi adhâbu dâri empa' nèka. Mon sè adhâbu Muhammad Rasulullah, pastè teppa'. Ta' kèra mang-mang polè ghulâ bân ajunan. Kèng mon sè adhâbu orèng nyabâghân bârâ' makè nyamana Muhammad, èghu Muhammad ghâllu. Sapora, makè nyamana Muhammad, mon ka masjid Jum'at mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandal ngèbâ sè bângkèn. Ngèbâ sè ghântengan, jhâ' toro' makè Muhammad, jhu. Pakèng sandellè porop bhândhing sè ghântengan. Sala teppa' ka dhing kèyaè sè èporop. Èbâli ghi' alabân. Mè' teppa' ka sandellè kèyaè sè èghibâ jâ. Ijâ' dhing kèyaè ghellâ' sè akhotbah sè malè. Èpakowa, dâ' ghellâ' dhâbuna kèyaè rowa. Torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, èko. Tang sandal jhubâ', yâ. Ada empat cara, bâdâ empa' parkara sè madhâddhi ghulâ bân ajunan senneng. Bân empa' nèka bânnè coma masenneng, hadirin. Empa' nèka sè maruwet ghulâ bân ajunan. Senneng empa' nèka sabâbbhâ, ruwet empa' nèka marghâna. Dhâddhi empa' nèka masenneng, mon takalèro empa' nèka marowet. Bi' sampèyan marè ngen-kangen. Kaulâ bân ajunan bhunga pastè empa' nèka. Ruwet. Empa' nèka, Ka', adâ' polè empa' nèka. Sè masenneng nèka empa', iyâ sè marowet nèka kèya. Mertung. Ponapa sè masenneng, ponapa sè mabhunga? An takuna zaujatuhu sholihatan. Orèng nèka mon terro bhunga'a, sè nomer sèttong, rèng lakè' rajina sampèyan kodhu orèng binè' sè sholihah. Orèng binè' rakana sampèyan kodhu orèng lakè' sè sholeh. Nèka bhunga sè partama nèka. Tèngghu bi' sampèyan, orèng ruwet ghu ta' pastè marghâna nèka, Ka'. Mon bânnè marghâ binè, marghâna orèng la, pastè nèka nèka. Karuwetan sè palèng rajâ nèka marghâna rèng binè'. Iyâ, kabhunga'an sè palèng bhunga, iyâ marghâna rèng binè'. Karuwetan sè palèng rajâ nèka marghâna nèka, yu. Anè, lakèna sampèyan, deh. Apa jhâ' nèka sè èkapolong? Bhender. Mon kadhung teppa' ka sè lopot sampèyan, bhender statussa. Ta' ghin kabâlâ toko è tenda dhâggi'. Kan bâdâ terro kadhâng sakejjhâ'-sakejjhâ' status, sakejjhâ'-sakejjhâ' TikTok, ngupload lagu-lagu nas-nas mellas rugi. Aku. Napa? Laguna. Mon mènta laguna, jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Irwan sampèyan. Bâ ghulâ nèka bânnè penyanyi, ghulâ penceramah. Ghulâ mon soro nyanyi, ghulâ ta' tao. Kèng mon karo pepe, pepe kalompang, tokang. Iyâ, mon karo dek, wau akopa'. Bibir jeruk Saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Karo dek, iyâ. No. Ghulâ mon karo maburu ayat ta' ènakrèna bi' Bun Tèmor, rè. Kèng mon lagu pas èkopa', cocok, kèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhunga nèka sè partama, an takuna zaujatuhu sholihatan. Sampèyan mon terro bhunga'a, rajina sampèyan kodhu dhâddhi orèng binè' sè sholihah. Ma' sholihah. Bhunga nèka mè' ta' èdhâbuwâghi, "An takuna zaujatuhu jamilatan." Mon terro bhunga'a rèng lakè' kodhu andi' binè raddhin. Enten bânnè raddhin, Ka'. Anapa ma' bânnè raddhin? Sè partama, raddhin nèka ghi' ngodâ. Mon la towa nga' din-dâddin orèng. Èngghi, kan? Mon ghi' omor saghâmi' los nèng, sala alos konèng. Lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ dâ' iyâ. Kèng mon omor 90, bânnè los nèng, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Èngghi, kan? Yu. Adhu, mon ghi' mangkèn nè mèsem ghâjâ' bân lebur, jhâ' pèpè kalompang. Bibirra jeruk Saloni, mon mèsem kabbhi lebur, kèng mon omor 80, pas mèsem. Bâlâkè' pas alagu, alagu kèya bâlâkè'. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Oh, menyala. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok bahagia dalam berkeluarga itu bukan cantik, bukan tampan? Sè partama, anapa mè' bânnè raddhin? Raddhin nèka temporer, raddhin nèka bâdâ bâkto. Bâdâ bâktona. Dhâddhi, mon rèng lakè' senneng ka binèna, marghâ binèna raddhin, kapan omor 50 èlang sennengnga sampèyan, karna kapan 50 èlang raddhinna. Mangkana bânnè raddhin. Èngghi. Mertung. Napa? Kerso'. Kerker ta' maso'. Ora la. Kerso'. Nah. Oh, mon kalèbun lo' kerso. Bo, nèka makè kerso laèn, nèka makè kerso nyoloso. Dhâddhi, mangkana mon kalèbun binèn sèttong nèka rogi aslina. Èngghi. Orèng nèka, nah, tako' ka sè towa. Ko coba ajhâr ka Bhângkalan. Bhângkalan nèka tawakal, tako' ka sè towa maburu akal. Pokok bâdâ duwâ' orèng nèka mon binèna ngèttong nèka rogi, nomer sèttong Pa' Kalèbun otabâ jabatan sè laèn, nomer duwâ' rèng soghi. Dhâddhi Kè Nor Konèng bân Pa' Kalèbun nèka mon karo sèttong binèna padâ rogi la nèka èngghi. Bâkal èngghi, nga' Kè Nor Konèng la pas jâtè mè' berri' ètto', embung jâtè makabin polè. Tapè èkasennengngè janda nèka èngghi. Ta' onèng jhâ' tako' kèya ka rajina nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. An takuna zaujatuhu shalihatan, sholeh. Benar, kenapa bukan cantik? Cantik itu temporer, raddhin nèka bâdâ bâkto. Sehingga kalau ada waktunya, maka kebahagiaan itu hanya waktu cantik. Saamponna laju èlang bhungana, ana' raddhinna èlang. Kèng mon sholihah, èpakowat ca'èpon kaka' ghulâ. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Sè kemma sè ngoca' pasu' Pa' Eko ghi' buru. Ta' langkong soro molaè kadâ' nèka, Ka'. Banser, konè'aghi nèka. Ka'dhi, molaè ka'dhi. Dhâddhi raddhin apa, yu? Iyâ, cè' pèlek kambhuk jâ' ma' di jeddhing, nyamana ghellâ' jhughâmmi tinggal maso'. Oh, narèya jâ' dengan apa pesan dia. Jhughâmmi kemmi kennengngan rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi raddhin nèka bâdâ bâktona, hadirin, raddhin. Mangkana orèng akabin nèka kan bâdâ tingkatan duwâ', sèttong tingkatan nyamana mawaddah. Tingkatan sè nomer duwâ' nèka rahmah. Mangkana dhâbuna Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Mawaddah baru rahmah. Mawaddah nèka lebur, rahmah nèka nèser. Anapa ma' lebur kaadâ'? Katsiran ma tata'allaqul mawaddatu bil ashkal. Perasaan lebur nèka biyasana berhubungan kalabân bhâdhân. Lebur nèka mè' èpakaadâ', karna lebur nèka kalabân bhâdhân. Potè, konèng. Tapè sè abit nèka bânnè lebur, tapè nèser. Orèng nèka mon akabin ollè 3 taon ka budi nèka bânnè lebur sè èpakaadâ', nèser. Balakè' bân babinè' omor 90. Aslina ghu andi' parlo balakè' ka babinè' jhulan. Ita iyâ kan adâ' parlo, nor mangkana balakè' todhung è langghâr, babinè' melkot è dâpor jhuwa. Mè' kompoyya tanya'aghi, mè' apetthal kakè, Ba, mè' ta' apolong. Pora la. Pora la. Mon la towa dâ' remma makè apolong. Jhâ' la apolong, Ba, dhâggi' mon la apolong, ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Lo' bisa, yo. Karo karè tek-kettek. Mon kettek-kettek lo'. He, kèng balakè' bân babinè' makè ta' andi' parlo kan pagghun ta' atellak kan? Malo ètellak, anapa? Lebur tadâ', nèserra pagghun, hadirin. Nèserra pagghun. Dhâddhi nèserra sè santa' kassa. Apa napa? Soalla ana'-ana', paghi' ètalè'è kompoy polè. Bâkal èngghi. Mala ca'èpon mon tanya'aghi emba nèka ka ana' bân ka kompoy, nèserran ka kompoy. Ba, kemma nèser ka ana' bân ka kompoy. Nèserran ka kompoy. Bisa kompoy ghi' kènè' ana' rajâ la'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kenapa kok kebahagiaan suami istri itu bukan cantik dan tampan? Sè partama, raddhin nèka bâdâ bâktona, ghântheng nèka bâdâ bâkto. Nomor dua, raddhin nèka tiap orèng penilaiannya berbeda-beda. Raddhin nèka laèn-laèn, Ka'. Raddhin ca'na ghulâ belum tentu raddhin ca'na sampèyan. Ngghi. Cantik kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Jago, Pak. Orèng nèka coma mangkana sampèyan ta' osa samaksa, Bu. Ta' osa samaksa sampèyan terro potèya kabbhi, terro manjhungnga kabbhi. Rèng lakè' nèka lebur ka rèng binè', belum tentu lebur ka sè potè, belum tentu lebur ka sè manjhung. Cem-macem. Ta' ènggi, Ka'? Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' renjheng. Bâdâ. Iyâ bâdâ ta' lebur ka sè renjheng, lebur ka sè pandâ'. Ènggi, cem-macem tang kanca rèya. Bâdâ rèng lakè' nèka lebur ka rèng binè' lempo. Ènggi, bâdâ sè lebur ka sè koros, ta' ènggi, Ka'? Nah, jhâ' ngèdhing dhibi' sampèyan. Dhâddhi sampèyan sè lempo, iyâ ta' osa malangsing, sè langsing ta' osa jhâ' lempo, la, iyâ la ngala' sabiyasana. Lakè' sampèyan nèka cem-macem. Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' manjhung, iyâ bâdâ leburan ka sè pèpè'. Ènggi. Orèng lakè' nèka cem-macem. "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ renjheng." Arapa, Ka'? Bâ mon sompao ta' osa ngala' ghâlâ, Cong, parandhâng ollè tello'. Bâdâ sè leburan ka sè pandâ', "Alhamdulillah, tang binè ngèlèt." Arapa, Ka'? Abo, asapowan satanèyan ta' osa kala' tèngkong, mè' jheng-manjheng ghemmet. Bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè' lempo. "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ cabrak." Arapa, Ka'? Abo, mon andi' binè lempo jâ, Lè', lebur, Lè'. Mè' kèlo' ngakan ghân tello arè lo' paddhâng ka tatangghâ èko. Bâdâ sè lebur andi' binè koros, "Alhamdulillah, binè ghulâ karè kolè' bân kento', ya Allah." Arapa, Ka'? Abo, mon andi' binè koros jâ, Lè', ontong sarè, Lè'. Èghibâ nyalase ka Batu Ampar, ka Pamekasan, abâli ka Panaongan, èghuncèng ka sepèda, dâpa' ka Nyabâghân Bârâ', haram ebbâna sepèda lo' sèkèng sakalè. Jhâ' sè binè' ngambâng è budi. Bâdâ rèng lakè' lebur ka orèng binè' potè, "Alhamdulillah, tang binè potè." Arapa, Ka'? Ta' osa mellèyaghi MS Glow. Iyâ, bâdâ sè lebur ka sè binè', "Alhamdulillah, binè ghulâ potthon, Pangèran." Binè ghulâ teppa' ka sè celleng. Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon teppa' ka sè celleng, jâ ca'na rèng Nyabâghân, roh. Anga', hoy, ko'. Abâ, kan èngghi, Ka'? Ajiyâ, Bu. Cem-macem orèng. Empèyan ta' osa samaksa, pon. Palè takdir ta' patè potè. Tinggal ghu'-lagghu' sè ngabin empèyan rèng lakè' sè lebur ka orèng lo', lebur ka sè celleng. Cem-macem. Andi' binè èlongnga mancung, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga mancung." Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon èlong mancung, jâ nyaman lekkas dâpa'. Enga' panyondangnga sapè? Iyâ, bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng binè', polana ta' mancung, "Alhamdulillah, mon tang binè kèng pangaro ongghu." Arapa, Ka'? Èlongnga jâ terpa', Lè'. Ma' bisa, Ka'? Binè jâ mon terpa' èlongnga toraè, Lè', iyâ. Pangaro, abit sè matèya jâ, Lè'. Ma' bisa? Iyâ, soalla èlong mon terpa' jâ lobângnga nè'-kènè'. Dhâddhi mon anyabâghân dhiddhi' sè kalowar. Irit. Dhâddhi gas lo' lem tadâ' LPG-na rowa, jâ'. Arè pamolè kadâ' rè. Jâ' pia-pia tolè, kakè sè èkoca' pentong. Molè, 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 molè. Molè. Ri, molè, Ri. Tok-tok marè duka ke. Becek aku. Uca' cerrèngè kabin bi' ko' marèna ke. Ta' man-toman sakalè. Kenapa kok bahagia bukan cantik? Nomer sèttong, raddhin bâdâ bâkto. Nomer dua, raddhin nèka tiap orèng pandangna bhidhâ. Ca'na sampèyan sè raddhin sè renjhâng, ca'na ghulâ sè raddhin sè pandâ'. Arapa ca'na ghulâ ma' sè pandâ'? Mon sè renjhâng, ghulâ naghi ngangghâl ka attas. Kan cem-macem manossa nèka. Kenapa kok bukan cantik? Sè nomer tello', ternyata di atas langit masih ada, mon bhunga nèka okorna raddhin, Ka', panèka ghibâ ka pasar, serbek sampèyan. Arapa? Bânnya' sè raddhinan è pasar bân binèna sampèyan. Kèng mon okorna bhâghus tèngka, bhâghus atè, dinah mangkè ta' patè raddhin. Kèng mon akandhâ ka sè lakè' sambi mèsem, jembhâr napa ta' jembhâr? Lo' patè raddhin binèna, lo' patè potè binèna. Kèng bân tegghebbhâk bân sè lakè', dâi. Temmo jhâ' dhâng langghâr, dâi iyâ polè. Temmo jhâ' dhâng jeddhing, dâi iyâ. Dhuli parèksa'aghi coba. Ongghuwân, Bu'. Rèng lakè' nèka, rèng lakè' nèka, rèng binè'. Lakar bânnè marghâ raddhin. Raddhin nèka parcoma, makè mowana raddhin kèng mon alabân, kèng mon masakè'. Makè raddhin èlang mowana, bhender, Ka'? Sip. Dâ' iyâ, yu. Dinah makè ta' patè raddhin, kèng mon akandhâ majembhâr, lo' toman madhusen, ka sè lakè' pangartèyan, sè lakè' lesso dhuli èpamaso'. Karo ma' pettong bân rèya bi' ko' kakè. Maksud, wah! Mara kèdingngaghi, yu. Bu, la torot, ka. Oto pa' ghârèng apa dinarè pacè' sarana, kan. Kan bâdâ terro kadhâng, kan, pan sè lakè' ta' cocok, mikir luar-luar, pas èghi-ghi, terro kadhâng. Adâ' kahormadhân rèng lakè' mon ghi' kèra bong-embong. Yu, mon bâdâ pa-apa ghi' maso' ka dâlem roma. Bâdâ pa-apa karembhuk ka dâlem roma. Sè lakè' dâteng ajuwâlân, sampèyan so-lesso. Sala sampèyan ta' hasèl sè ajuwâlân, sampèyan ruwet, lesso paya ta' ollè pèssè. Kèng sè binè' ngambâ' è adâ'na roma sambi mèsem. हम यार है तुम्हारे, दिलदार है तुम्हारे, हमसे मिला करो, हमसे मिला करो। Bu, ca'na sè lakè', ya Allah. Èdu'aaghi nèlè kakè mandhâr ta' matèya towa, ya. Bi' sè binè' ètanya'aghi, "Dâ' remma sè ajuwâl, Ka'?" "Tao, Lè'. Cè' seppèna sè ta' ollè, sala la ta' ollè pèssè, pas pèssè ghi' èlang." Panyambit sambi mèsem, "Tinggal, Ka'. Bâdâ bâktona rejhekkè nèka dâteng, bâdâ bâktona rejhekkè nèka tadâ'. Pola mangkèn ghi' èpondhut bi' Allah lagghu' mandhâr bânnya'na ghântèna. Pèssè nèka padâ bân songot, Ka', ècokor mangkèn lagghu' tombu polè." Torè maso' ka dâlem, Ka'. Maso' dâpa' ka roma, pas dhuli èngallaghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Aduh. Yâ, sè lakè' mon èpasanèka nè pangartè, jhâ' pas bi' sè binè' karè èberri'i pas nyèmpang, makè ta' arjhâng ènom, ngarghâi rèng binè'. Iyâ, Lè', bismillah, ènom. Ènom èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha jembhâr makè ta' andi' pèssè. Bân rèng lakè' nèka, Bu, perhatikan. Rèng lakè' nèka ka rèng binè', kor rèng binè' masenneng, mèsem, jembhâr, akandhâ sè biyasa. Ta' kèra èman dhunnya ka rèng binè', bhender, Ka'? Sè binè' kor dhâr-bhendhâr, sè binè' kor ta' atèngka, nè-bânnèyan, majembhâr ka sè lakè', mènta ghellâng, andi' pèssè. Èmellèyaghi napa ta' èmellèyaghi? Bân rèng lakè' nèka, Bu, mon la kadhung aberri' dhunnya, nèka ta' kèra èrus-urus polè, ta' kèra nya'-tanya'aghi. Karena seorang laki-laki itu akan mengorbankan hartanya demi istri. Kèng mon Al-Mukarramah rèya, Ka', jhâ' li-ghuli dhunnyana, Ka'. Mon terro kèyamat ta' ngallèya ka 2024. Oddhiyaghi mon ta' parcajâ. Ènjhâm ghellângnga, ènjhâm kalongnga. Juwâl bi' sampèyan, ghâi modal alako. Jhânjhi 3 bulân. Ollè 3 bulân jhâ' bâjâr. Mon ta' ngatammaghi bân tèdungnga, ju, yâ. Kapan tèdungnga, ro? Mara, Ka', koca'na ghellângnga coma 3 bulân, tèghâ 4 bulân, dântè' pagghun tadâ', ko' bânnè apa jhâ' rèng nè'-binè' mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman, Ka', bân polè ghellâng jhughân tèghâ bâdâ apa-apa, padâ kènèng kan juwâl, bân tadâ' bukti pèssè, Ka'. Papi lagi tèghâ bâdâ apa-apa, kan todus jhâ' rèng arjhu ghellâng rèng, papi lagi. Ca' kopa' kakè sè koca' rè, Bu. Teppa' ghâring binè apa nyabâghân. Arè sè koca' kakè rèya. Bisa èkopa', ya kopa', ya bâng dhibi' rèng dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad itu bukan orang yang kaya raya. Nabi Muhammad nèka bânnè orèng sè dhu' remma, punten, sederhana kehidupannya. Tapè karena rajina solihah, Kanjeng Nabi nèka soleh, Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati." Kehidupan rumah tanggaku laksana surga bagiku. Anapa ma' binè? Jembhâr bhungana rèng lakè' nèka mè' binè. Senneng bhungana rèng binè' nèka mè' lakè'. Anapa? Kaulâ bân ajunan sè palèng abit apolong nèka bân rèng binè', Ka'. Orèng lakè' nèka makè è lowar bhunga, è pasar jembhâr, molè dâpa' ka roma kèng sè binè' merengngot, alèssa acampo', èlang bhungana empèyan, Ka'. Bhender? Èlang bhungana, è lowar makè aghellâ' sampèyan kèng mon dâpa' ka roma sè binè' dhuson, èlang bhungana. Terros sabhâligghâ, è lowar sampèyan ruwet, è lowar sampèyan nèka ta' nyaman, è lowar sampèyan lesso, kèng pan dâpa' ka roma sè binè' mèsem, sè binè' aghellâ', èlang ta' èlang ruwetta? Sampèyan lesso ta' nyaman kèng bi' sè binè', "Istirahat, Ka', jhâ' paksa'aghi." Torè-torè dhu' ten sarènan bi' ghulâ èpècetta. Pas èpècet bi' sè binè', pècet buk terro disokona. Bahaya, Pak, kalèbun deh. Kaburu. Kaburu napa, Bang? Allahumma sholli ala Muhammad. Mon, mertung nèka. Mangkana mon sampèyan ahli ruwet, coba tèngghu marghâna. Kotta' marghâna nèka sè palèng parajâ rèng lakè' nèka. Sabhâligghâ sampèyan, Bu, mon sampèyan ahli ruwet, sampèyan ahli dhuson, kotta' marghâ sè palèng bânnya' marghâna lakèna sampèyan. Èngghi, kan? Mertung nèka. Bhunga èngghi lakè', bhunga binè'. Ruwet bân sossa nèka marghâna, hadirin. Mangkana èdu'aaghina, rèng binè' sè hadir nèka mandhâr dhâddhi orèng binè' solehah kabbhi. Lakèna sampèyan sè hadir nèka mandhâr dhâddhi orèng lakè' soleh kabbhi. Sehingga dhâddhi lakè binè' sè ta' asa-pèsa, pagghun jembhâr, pagghun bhunga, mulai dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mertung nèka. Nomor dua, ponapa okoran bhunga nèka? Wa auladuhu abrara, andi' na' poto, na' poto sè tako' dâ' Allah Subhanahu. Andi' na' poto sè tako' dâ' Allah Subhanahu. Arebbhân sè palèng rajâ orèng towa nèka ana'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon ana' nèka solihin bân solihat, ghulâ bân sampèyan makè dhunnya ta' andi' bânnya', kèng mon ana' aro' toro' oca', jembhâr napa ta' jembhâr? Kanèserran sè palèng rajâ nèka rèng towa ka ana', Ka'. Mangkana èkoca' samratul qalbi ana' nèka, èkoca' buwâna atè. Kanèserran sè palèng rajâ nèka rèng towa pastè ka ana'. Ghulâ toman tanya'aghi, "Tad Holil, sampèyan kemma nèser ka ana'na bân ka binèna?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Nèserran ka ana', mon sèyang." Mon malem ghulâ tèdung, kan ta' enga' rèng tèdung ètanya'aghi. Napa? Sabellunna tèdung. Sabellunna tèdung sèyang ghulâ, Ka'. Mon sèyang nèserran ka ana'. Wis. Ta' osa ca'na ghulâ, ca'na empèyan bhâi, Ka'. Nèser napa ta' nèser ka ana'? Ghulâ tanya ka empèyan. Sakèng dhâri nèserra ka ana', empèyan andi' ana' omor 2 taon, omor 3 taon, pas sakè'. Jhâ' bisa èghântè, èghântè sakè', kan? Jhâ' bisa èporop, èporop, kan? Dinah kor kakè bârâs, coma kèng ko' sakè' lo' pa-apa, jhâ' bisa èporop. Empèyan andi' ana' 2 taon, omor 3 taon pas sakè', jhâ' bisa èporop, èporop. Arapa ma' èporop? Karna mon ana' omor 2 taon sè sakè' makè embu'ung ta' nèng li-ghuli. Jhâ' ta' ambu sakalè bun-embun saarè samalem. Lha, ropana tulit pas pegghel rowa. Lesso. Bâri' marè. Ta' ambu sakalè. Kèng mon ana' bârâs, mon karo eppa'na sè sakè', bhândhâi bodrek ta' la pellowan ro, Ka'. Ana'na tèdung kan bisa ngallè, ro. Apa? Tèko-tèko becca sarong aja, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga karena kanèserra rèng towa nèka ana', maka tadâ' parkara sè palèng mabhunga ka orèng towa nèka mon la andi' ana', ro'-toro' oca', èro mondhuk, mondhuk, èro abhâjâng, abhâjâng, èsoro ngajhi, ngajhi. Nèka kajembhârân sè palèng rajâ, hadirin. Sampèyan makè bânnya' dhunnyana, sampèyan makè la andi' pèssè bânnya'. Kèng mon andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi, sèttonga narkoba, sèttonga ngèco', sèttonga maènan rèng binè', pabânnya'è dhunnyana sampèyan, ta' kèra jembhâr mon ana'na sampèyan tadâ' è ro'-maroma. Jelas? Dinah makè rat-malarat kèng mon ana' aro' toro' oca' napa-napa polè soghi, pas ana' ghi' aro' toro' oca' jembhâr du kalè nèka. Ta' andi' dhunnya kèng mon ana' aro' toro' oca' senneng ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada Al-Baidawi. Ngghi? Sè mangkèn nèka ada RA, MI, MTS, MA, MDT, bâdâ è ka'dinto kabbhi. Nèka tempat memproses pottrana sampèyan dhâddhi na' poto solihin solihat. Pottrana sampèyan èwisuda è kanto nèka, èpaongghâ ka attas. Bâdâ sè ollè ranking, bâdâ sè ollè hadiah. Bu, sampèyan nèka ta' ghi' tanya'aghi mon pas ana'na teppa' ka sè ongghâ ka attas, bhunga napa ta' bhunga? Ghulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân imtihan bân ikhtibar. Ta' osa ranking pottrana sampèyan, ta' osa ollè bintang, ta' osa dhâddhi tauladan. Mennang lomba juara sèttong, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Samènggu. Entar ka pasar, "Wuh, tang ana' ollè buku Upin Ipin malem." Juwâlâ ghellâ', jo. Entar ka oleman, "Dhu, tang ennè' bân taon ollè dhu, isè' lakar noron kangko' mennangan nèko." Tatangghâ tèghâ ta' bettah acabis ka Kè Baidawi. "Lakar mennang ongghu, Kèyaè." "Èngghi." "Juara satu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Tek-katek." Kèng mennang lomba tek-katek. Katek, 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 gitu. Abu, mon ana' kejjhâ' bân bhunga, hadirin. Samratul qalbi, buwâna atè. Mangkana kabhungaan sè nomer duwâ', salastarèna binè, salastarèna lakè. Auladan wa auladuhu abrara, na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdu'aaghina pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr èlmona manfaat. Pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto, na' poto sè macellep ka rèng seppona. Bânnè coma macellep è dhunnya, tapè macellep sampè' ka akhèrat. Mon koro macellep è dhunnya rè ghâmpang, pajhuwâlân es krim la macellep ka rèng towana. Kèng sè macellep sampè' ka akhèrat nèka ta' bisa kecuali na' poto, na' poto sè tako' ka Allah, sè èajhâri èlmo aghâma, sè ngamallaghi èlmo syariat. Insyaallah teppa' ka pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Mon la madrasah nèka ta' osa ter-kobâtèr, sampèyan, Ka'. Ta' osa ter-kobâtèr. Iyâ, mon èsoro padâ bân zaman lambâ', iyâ lo' bisa mangkèn nèka jhâ' la zamanna, hadirin. Èngghi. Zamanna mangkèn nèka. Sè èkoca' zamanna kowa, lakona manossa nè mangkèn ta' padâ bân zaman lambâ', pon. Nah, kan jhâng lagu, "Ta' rosak, ta' rosak zamanna, sè rosak manossana." Yang dimaksud zaman itu bukan waktunya yang berubah. Manossa sè neng-enneng è bâkto nèka ta' padâ bân zaman lambâ'. Mangkana ghulâ ngabâlâ, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan, mon èro padâ bân zaman kona lo' bisa. Lambâ' orèng nèka atarakat apasa. Mon ghulâ lo' ghetton lambâ' nèka bisa apasa. Arapa? Lambâ' nèka makè lo' apasa sè èkakana tadâ'. Lakar adâ' sè èdhâ'âr lambâ'. Dhâddhi makè ta' apasa lakar ngakan rang-rang. Mon mangkèn sampèyan jhâ' dhâ'ârân è kulkas sampèyan jhâ' tèghâ ècet-cettaghi. Donat, ghedhâng, nasè', tettel, tèghâ bulu. Samènggu ta' èpakalowar sakalè, èbâghi ka orèng èman. Bhender, Bu? Èngghi. Dhâddhi mangkèn nèka mon pas èro apasa padâ bân zaman lambâ' malarat, hadirin. Anapa? Lambâ' nèka lakar dhâ'ârân tadâ', mangkèn jhâ' dhâ'ârân èbâ. Lambâ' orèng nèka jâgâ malem rata-rata kol 3 pastè jâgâ lambâ' nèka sampè' sobbhu. Mangkèn mon èro jâgâ kol 3 malarat, Ka'. Mon lambâ' nèka mè' ta' jâgâ kol 3, jhâ' rèngan lambâ' lampu ta' maso'. Èngghi, TV ta' osom, HP tadâ', sepeda motor ta' andi', Isya ro la apettengngan kabbhi, ngalèlènga dâ' sepedana, maènna HP tadâ' HP-na, nèko TV, TV ghi' tadâ', lampu ta' maso', kol 8. Apa kalakowa? È dâ-bâdâna ganggu. Ètengghâng apa tèla dâ' iyâ? Napa? 12 ta' èghâressa. Kèng mon sè binè' jhâ' rèng ngandung èghâressa. Mon rèng lakè' jhâ' karo nyombang flash disk. Aduh, rèng lakè' jhâ' bânnè kèng ta' sossa. Rèng binè' kapan rèm bi' jhâ' rèng lakè' makè ta' ajhân ro' sossa. Iyâ, sossa. Kèng makè sossa, roko' ghi' abi' pa' bungkos. Aduh, mon sè binè' è dâlem, tarik napas. Keluarkan. Tarik. Keluarkan. Ajhân ka bâbâna, ajhân. Ghulâ bâdâ è èdhi'eng noro' ajhân sakalè, haram korang dhiddhi' ngecat kemmè ghulâ. Allah, nyèksana rèng binè'. Tèngghâl, Bu', pasabbhâr. Rembi'eng sampèyan nèka kayaumin waladathu ummuh. Sampèyan nèka rembi' sakalèyan, bhâji'eng sè kalowar ta' andi' dhusa, embu'ung dhusana korpas adâ' sakalè. Empèyan rembi' sakalèyan, dhusana empèyan korpas dâ' cècèr sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana. Amin, koyu. Wih, dâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon lambâ' nèka bisa jâgâ kol 3 malem, bu, wajar bin pantes jâ' kol 8 la asarèn, hadirin. Kol 8 la asarèn lambâ'. Mon kol 8 la asarèn, kol 9, 10, 11, 12, èttong, 2, 3. Ghân kol 3 ampon 7 jam sè asarèn. Mangkèn jâgâ kol 3 dâ' remma jâ' satengnga 4 ghi' amaèn game dâi. Sobbhu abhâjâng ontong mangkèn. Arapa zamanna laèn, Ka'? Mon lambâ' makè laghi' bâdâ TV, mon dâ'-adâ' lambâ', jâ' rèngan makè bâdâ TV lambâ', mellas lo' padâ bân mangkèn. Ghulâ ghi' nyapo' taon 95 nèka tatangghâ andi' TV, ya Allah, haram mon ta' nolongè nabu' rebbhâ lo' èbâghi nèko. Èngghi. Ghi' nolongè nabu' rebbhâ ghâllu kè nor ngonèng. Mon ta' nolongè nabu' rebbhâ, ta' èbâghi cokè' labâng di luar. Sala kapan sponsor èpatè'è TV-na. Tako' akina ta' kowat. TV-na potè celleng lè, ka. Adâ' bârnana, mon terro abârna'a, èberri' kaca biru. Kapan kacana èpasang, haram ghi-ghina biru kèya. TV-na ta' jelas, kan poteran lambâ' ro, bân èttong, bân duwâ' poteran, lo' lem rapa' dâ' iyâ. Mon pagghun song-roso, pagghun bânnya' bilis-bilis, antenna è luar èpoter. Poter dâ' jâ, poter terros, terros. Bânnya' ghâllu pabâli, karapak potong ghâlâna. Nèko TV ta' marè antenna ghemmet. Mellas lambâ' makè bâdâ TV, lo' padâ bân mangkèn. Èngghi, kan? Padâ abit pas bâdâ tip. Tip bhârâng, bu, mon la pas andi' tip nèka, entar kabbhi mon la èpettè'. Ngèdingngaghi, dâi. Kasetta uso' 12 lagu. 12 lagu nèka sè lebur coma salagu, 11 laguna ta' lebur. La, sèttong lagu nèka mon terro èpettè'è li-bâlina ghin oper, maso'aghi ka dâlem sarong, yèn berdaya. Ya Allah, mè' cè' mellas sè lambâ'. Hah? Oh, laguna dâ' iyâ rowa. Bertasbihlah, bertasbihlah, tasbih itu memberatkan timbangan. Atip ngangghuy baterai. Baterai ABC ro lebur mon baterainya ta' kuat, paham mon gandruwo tip. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pah lo' kuat baterainya. Bila hujan turun terluka hati. Allah, cè' mellas. Bu, pola jhâ' dhâddhi tokang hadra, bâ'na tabbhuwân dâ' iyâ jâ. Bâri' hadra, ayo atabbhuwân tong, ra. Ayo sarakalan, Bu. Terros sè dântè' abu kamarè terros, terros. Enjâ' mon jhu ghellâ' ètahan ampo pas jhu kemmè biyasana terros. Terros bu dântè' terros. Oh, kemmè bu ghellâ' pon kè ko. Becca. Adhu, becca pon kè ko. Aku mè. Mangkana ghu-lagghu mon terro ka pangajiân apèmpessan. Apa? Terros, terros, Bu', terros, cèdhâ'aghi, Bu', la bukka' tello' la, terros, terros. Terros, ajjhân ka bâbâ, Bu', terros. Nah, terros, terros, cèdhâ'aghi. Tarik napas, keluarkan. Terros, tegghu'aghi bâuna, tegghu'aghi bâuna, terros, Bu'. Terros, marebbhu ka dâjâ, Bu', terros, terros. Kè' tabu', kè' mè' kabâlâ ka engko' mon kè' tabu', Bu'. Mon nyangghu dokter dâri mengko'. Kaulâ makè bisa nyuntik pasien laghânan neng ghâddhung è roma. Boh, sajjhâm la. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Èlèkè ngampong ka sakola'an, patè bâgi toron ko'. Nah? Ongghuwân jhâ' nambâ'â. Pakattas tako' buru lagi marèna jâgâ. Nambâ'â, nambâ'â. Pan marè pangajiân èlang lo' asalaman lèkka jiyâ. Indi anakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mellas kabbhi, maghi bâdâ in-maènan lambâ' nèka mellas lo' bânnya' mangkèn. Foto, Fuji film lambâ' konèka. Afoto, bu ribur-lebur afoto lambâ' nèko kakembhâng dâ' iyâ. Bur-lebur dâ' iyâ. Anèka èfoto nèka sè terro taowa ollèna nangghing dântè' sabulân, Ka'. Nangghing patadâ', nangghing cuci. Karè bit-abit adântè' ollèna kobong. Bhender, kan? Mon mangkèn, ya Allah, bâdâ kamera depan mangkèn nèka ta' osa patè'aghi bi' orèng, afoto mangkèn, ètemmo ollèna mangkèn kèya. Sala dâ' iyâ kamerana ghi' bâdâ filterra mangkèn rèya. Makè orèng acelleng bi' HP-na yobâ potè, pas bibirra mèra. Pas ghântheng ollèna potè, bibirra mèra. Apana polè tatangghâ, orèngnga dhibi' lo' kennal. Sapa rèya èko? Iyâ, fotona kakè dhibi' HP-na yobâ. Hah? Ma' onèng? Sapa ma' onèng? Engko' nyangghu lakèna Bu Onèng bi' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon èsoro padâ bân lambâ', zamanna ampon ta' padâ. Dhâddhi mangkèn makèla ta' jâgâ kol 3, sè pentèng sobbhu adzan jâgâ, nèka ampon luar biasa. Bân nèka kodhu jâgâ, torè kambuli, lebbi sampè' bisa jâgâ sabellum sobbhu. Buh, hebat nèka hadirin. Mangkana, du'aaghi potra-potra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi na' poto sè bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Nomer sèttong, keluarga sè soleh, solehah. Na' poto sè tako' ka Allah, mandhâr teppa'a kaulâ bân ajunan. Sè nomer tello', wa khulata'uhu solihin. Kanca tatangghâ sè bhâghus atèna. Sè nomer lèma', wa ayyakuna rizquhu fi baladih, andi' panghaselan è dhaèrana dhibi'. Empa' nèka kabhunga'an. Sèra sè andi' empa'? Kanjeng Nabi sè ajhâmin bhunga, mandhâr kaulâ bân ajunan andi'â sè empa', sehingga kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè jembhâr bhunga dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Terakhir, torè du'aaghi ghuru kaulâ ajunan Kè Baidawi, mandhâr bi' Allah èparèngana sehat. Mandhâr bi' Allah èparèngana lanjhâng omor. Bisa ngèbâ abhâkta potra-potra kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', hadirin. Dan kaulâ sowara mangkèn nèka tempona perrâ'. Ta' onèng, biyasana kaulâ lo' toman perrâ', dan mangkèn nèka perrâ' ghi' biyasana faktor amposon, ka sampo teppa' ka sè lèya'. Mangkèn nèka cè' powana, cè' sip nèka. Sala adhebbhâ nèka teppa' nèka. Operator, jhâ' obâ pangajiân nèka. Sip essona nèka. Èdu'aaghi sampèyan mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salonna budiyân. Arapa cè' la dâjâ di kennengnganna ma' kita. Puta kok nyeggu kèng nyalè pagulem, jhân teppa'. Kèng nyalè pagulem. Pon parènggi ka kiyaè. Ngèrèng, pas tutup kalabân du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab al-Baidawi, al-Badawi. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli istiqamah wa min ahli salamah wa min ahli syafa'ah wa min ahlil jannah. Warhamna wa iyyahum idza sirna wa saru min ahlil kubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Sayyidil wa ala walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.